Kella 2:30 pärastlõunal oli Tartu Ülikooli raamatukogu ette kogunenud paarkümmend kollaste helkurvestidega lasteaiatöötajat, kelle põhimureks on nende palk. Algselt ei olnud lasteaednike palgatõusu järgmise aasta Tartu linna eelarvesse sisse kirjutatud, kuid pärast Tartu lasteaedade ühisavalduse kirjutamist Tartu linnavalitsusele otsustati, et 5% palgatõus 1. aprillist mahub veel linna eelarvesse juurde. Võib-olla on hiiled veel täpp panemata sellega, et praegu eelarveprojekt, juba muudetud eelarveprojekt näeb ette palgatõusu 1. aprilliks, aga kui meie abiga ja toetusega linnavolinikud ennast kokku võtavad, võib-olla leiavad Tartu lasteaednike jaoks veel natuke lisaraha, et see palgatõus saaks teoks 1. jaanuarist. Tartu linnapea Urmas Kruuse andis selgelt mõista, et nüüdseks on see volikogu otsustada, kas hääletada lasteaednike palgatõusu poolt või vastu. Kui võetakse vastu, siis seal on väga selgelt kirjas, mis juhtub 1. aprillist. See on väga selgelt kirjas ja see 1. aprill tähendab seda, et kogu lasteaia sektoris antakse palgafondi juurde nii kokast kuni õpetajani ja selle koha pealt ei tohiks muret olla, et see, mis eelarvesse kirja läheb ja kui volikogu meie ettepanek arvestab, siis peaks kõik olema kontrolli all. No loodame. Ja ma loodan, et arvestab sellega. Ja, kõik head. Linnavolikogu liige Vladimir Šokman oli üks neist, kes lasteaednike eest vapralt võitles. Mul on tõesti hea meel, et meil õnnestus see asi edasi viia sellisel moel, et on kuulda võetud see mure ja juba oleme saanud natukene suurendada ka neid summasid, mis lasteaia pedagoogide palkadest lähevad, aga me ei pea seda veel viimaseks ja maksimaalseks või võimaluseks, mis tuleva aasta eelarves on. Et lasteaednikud vahetult enne volikogu istungit piketeerisid, ei häirinud ka reformierakondlast Hannes Astokit. Mina arvan, et me elame vabas Eesti Vabariigis ja igaüks võib oma arvamust väljendada ja demonstratsioon võib-olla meil ei ole liiga levinud olnud senini, aga paistab nagu aina populaarsemaks saavad, et kindlasti niisugused demonstratsioonid näitavad, et inimesed on tõepoolest mures oma palgaküsimuse pärast.